Kembali lagi bertemu dengan saya, Daniel Ardi. Kali ini saya akan berbagi video tentang cara untuk mengganti pemantik mesin pengering Speed Queen kapasitas 10,5 kg. Mari kita lihat videonya. Saya sudah mengidentifikasi permasalahannya. Mesin saat dinyalakan, drumnya berputar seperti biasa, tetapi pemantik tidak mau menyala merah. Dan saya sudah mengecek saluran gas antara tabung dengan mesin, selangnya bagus, klemnya bagus, dan regulatornya juga bagus. Jadi gas tidak bermasalah. Dugaan sementara saya yang bermasalah adalah pemantiknya yang putus. Mari kita lihat sama-sama videonya. Alat yang saya gunakan satu set kunci yang terpakai kunci pas ukuran 6, 7 dan 8 mm serta oben min. Untuk keamanan, kita pastikan kabel powernya kita cabut agar kita saat melakukan perbaikan terhindar dari bahaya sengatan listrik. Ini kita lihat bahwa sudah tercabut kabel powernya. Kita akan mulai untuk melakukan perbaikan. Untuk merek Speed Queen, posisi pemantik ada di bagian bawah kiri. Nih kita lihat posisi pemantiknya ada di situ. Kita siapkan kunci pas ukuran 8, kemudian kita lepaskan bautnya menggunakan tangan dan kita dorong sedikit, kemudian kita tarik pelan-pelan, kita ambil dari selongsongnya. Dudukannya bisa kita lihat seperti ini, kemudian kita bersihkan dulu menggunakan kuas seperti pemantiknya kita pasangkan. Sudah ada dudukan lubang-lubang yang ada di dudukannya, kita masukkan ke salah satu lubangnya dan dipasangkan agak menyerong ke arah semburan gas. Jadi fungsinya pemantik itu untuk menyalakan api. Nah, makanya kita letakkan di dekat semburan gas. Ini kita pasang dan kita gunakan obeng min, kita kencangkan. Ini posisinya seperti ini. Kita kencangkan. Kita pastikan dulu terpasang dengan kuat. Ini sudah kita pasang di posisi yang pas. Kemudian akan kita masukkan ke dalam cerobong udara panas. Kita siapkan kunci ukuran 8 untuk mengencangkan bautnya. Kita masukkan secara hati-hati karena pemantik itu sangat rapuh, jadi kita menghindari untuk bersenggolan dengan part yang lainnya supaya tidak patah. Kita masukkan hati-hati, pelan-pelan, kemudian kita tarik. Kalau sudah pada posisinya kita tarik sedikit, jadi pas di
spuyernya. Kalau sudah pas, kemudian kita akan masukkan baut ukuran 8, lalu kencangkan. Sudah selesai, mari kita coba untuk menghidupkan mesinnya. Kita akan coba untuk menghidupkan mesin. Mari kita lihat pemantiknya berfungsi apa tidak. Ternyata pemantiknya mau menyala. Kita lihat apakah apinya menyala baik apa tidak. Jangan lupa like, komen, dan subscribe untuk mendapatkan video-video selanjutnya. Semoga bermanfaat.